Nos tin e mandato pasobra ora manera bo sa nos statutonan ta para kla ku ora Kongreso òf Konseho no ta den na poder bo por bisa e ora ku nos no tin nan ta e direktiva ta disidí i manera e direktiva a disidí den reunion ekstraordinario ku nos ta ban traha nos ta ban split up awor aki e 12.5% pa nos por eliminá e i tambe e desishon Direktiva a tuma ta ku mirando ku ya kaba ku gobièrnu a kuantifiká e suma astronomiko ku e empleado públiko, nos a bisa bo sa kiko, laga nos ban traha riba tur dos front mas lia posibel, ya asina e empleado bo tambe por sa ki dia gobièrnu ta paga tur e debe atrasá. I ta esei afo a hasi. Nos tambe ta skucha nos membresianan, nos miembronan i a base di esei tambe nos a bisa tene aki afo ta un sindikato riba su mes kurpa, anto afo ta bay handle su kosnan riba su mes kurpa e ora aki, ya asina su miembronan tambe por weta presis kiko nos ta bay, unda nos ta bay kantera e asunto aki. Un kos mi ke trese dilanti si, ku afo ta para riba pa kita e 12.5%. Afo tei i nos a bisa fe kuminsamentu ku nos si no tin nada nada di skonde i mi a bisa esei tambe na PWC, nos no tin nada di skonde, nos si ta pa nos miembria, nos ta bai awor ku ta kanta nan kontribushon i a yega e momento ku nos ta bisa ku bo sa nos tin ku pone un spitòp tras di e kos aki i nos a tuma e desishon a base di e análisis ku nos a hasi. Unda ku nos a hasi den nos reunion ekstraordinario di direktiva di AFO i nos a yega e desishon ku nos ta bula for i nos ta ban traha riba wòki pa eliminá e 12.5% i tambe bini kla ku e debe astronómiko ku gobièrnu tin e empleado públiko, ya asina nos sa ku nos por bisa nos miembronan tambe ki dia gobièrnu te paga e debe ke tin ku empleado públiko.